Haere mai me te menemene, kaua hoki e whakapīoioi i te waka. Koira te karere e tukuna atu ana ki te hunga ka tae ā-tīnana atu ki te mātakitaki i te whakataetae kapa haka o te Mana Kura Tahi ka tū ki Tauranga hei ēnei rā nei. Kei taua whakataetae a Orini Tipene-Leach. Kia hoki ake tātou. Maha tonu ngā tūru e toe ana kia mōwai tonu te noho a te tuatini i tae mai i te rangi nei. Kāore he aha mā te hunga i warea te hoko tīkiti mā runga ipurangi tērā ki te hoko i te kuaha, engari ko ngā mea iti tonu nei te wero ki ētahi. Ora kei te tray māua ki te whakamau i ngā mea nei. Kei pangā māua ki waho, nē ra? Oh, ae, ko te, ko te, e, ka, ka pohe katoa hoki, ka tino hē rawa atu. Me te mōhio pū a te hunga pāuku ki te haka, kāore e āheitia te kuhu atu i te wā e tū ana he kapa. Kaua e pupuhi te karere, ko hau tēnā. Koinō rā, koinā anō tāku, ka aroha. Taku aroha ki a rātou. Nā, sorry, sorry, the doors are closed so you can't go in, sorry. Heoi, mō te nuinga, ko te whānau tonu te ia o te kaupapa. Kei konei te maunga tito ea ki te tautoko i tēnei kaupapa whakairaira ā tātou tamariki mokopuna. He mea heipū anō mā ngā kapa e tāria ana kia tū ā ngā rā e tū mai nei ki te tirotiro i te whakataetae. Kei te haere mātou mai ki te tautoko i ngā kapa haka rōpū, ā, kia hūmārie tō mātou whakaaro ki a rātou. He Turanga mō mātou i te wā ka tae atu mātou ki Te Matatini, ā, pērā ki ō mātou kaumātua me ō mātou mātua. Whai muri i ngā tūnga 13 o te rā nei, he whakataetae tūturu kei mua i te toenga o ngā kapa kāre anō kia eke i te papa whakatū waewae. Ko tērā e pūrangiaho mai nā kāore i ārikarika te tokomaha o ngā tohunga kapa haka a ngā tau kai tua. Orini Tipene-Leach, Te Karere.